De Kaiser Barbarossa von Paul Münch. De Trifels, des war frieher als die schänscht Burg vun de ganze Palz. Un Keller waren unnerm Schloss, mit Fässer drin, ganz schrecklich groß, viel kolossaler un viel ärger als wie des große Heidelberger. Un all derwei, uns ganze Schloss a, des war em Kaiser Barbarossa. Der hot als jeden Tag genug vun all dem gute Wei getrunk, un sei Minister un die Ferschte hen a geheerig helfe berschte. Un alles war voll Fröhlichkeit un ganz voll Glick un Seligkeit. Uf eemol is vum Papscht aus Rom e Briefche uf de Trifels komm, un in dem Brief hot drin gestann, die Sauferei wär Sünd un Schann, de Barbarossa sollt sich schäme un misst en Kreizzug unnernemme. Er hätt schun Dreck genug am Stecke. Ihr liewe Leit, des war en Schrecke. Do hot de Kaiser wiescht geschennt, wie mer'n so behandle kennt, is awer doch die anner Woch mit seine Truppe ufgebroch zum Kreizzug ins gelobte Land mit mehr wie 50.000 Mann. Uf dere ganze lange Rees war's Wetter alsfort schrecklich heeß, e Deiwelshitz als wie zum Brote. De Rotbart hot geschwitzt no Note un war schun halwer ausgedärrt un wie e Quetsch ganz eigeschnerrt un saat: „Ich geb die Welt drum her, wann ich jetzt uf'm Trifels wär. Do wär ich unne in meim Keller bei zwee, drei Schäppcher Muschkadeller. Ich weeß jetzt, was ich du. Heit Nacht, do werd sich aus'm Staab gemacht, weil ich so arisch Heimweh han, dass ich's halt net verwinne kann.“ Un wirklich, um die Geischterstund, do is er uf un is devun un is galeppert uf seim Pferd, denn 's Heimweh hot en fascht verzehrt. Un noch zwee Woche heckschtefalls, do war er widder in de Palz. Ach Gott, wie hot er sich gefreet, wie do sein Trifels vor em steht. Im Herz war er ganz geriehrt un is sofort enufmarschiert un glei enunner in de Keller un zappt en Schoppe Muschkadeller. Un alsfort zappt er frisch un zeppelt un lutscht un schlorpst un trinkt un scheppelt. Sein Dorscht heert immer noch net uf un alsfort setzt er noch ens druff. Heit hockt de Rotbart immer noch do unne in seim Kellerloch, tief mittedrin im Trifelsberg. Hot niemand bei sich als en Zwerg, dem er vun Zeit zu Zeit als winkt, dass er en neie Schoppe bringt. Sein rote Bart, der is em stracks durch die ganz Tischplatt durchgewachs, weil er zu kem Balwierer geht, wo em de Vollbart stutze tät. Erscht wann de Kaiser jedes Fass ganz ausgeberscht hot, Glas fer Glas, dann is sein Riesedorscht erscht aus, dann steit er aus'm Berg eraus. Ach Gott, ich tät em jo am End jo ganz gern helfe, wann ich kennt. Am ganze Bergklotz hab ich schun erumgesucht un nix gefunn. Sogar als nachts schun noch de 12, dass ich en kennt erlöse helfe. Doch liewer Gott, des is halt schwer, mer findt jo gar kee Kellerdeer.